GB. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uyan na ang programang hatod ng Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitin ng patoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa mga iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinagyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programa ini atau sa Indo ka Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Kuya Tong Split. Mga tugang, good morning po sa Indogamo. Sini po si Kaagraryong Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa programa ang Kape, asin Baretang Agraryo. Ato din sa Indocan Department of Agrarian Reform Region 5, asin po mga tugang kang proyektong split. Ha? Welcome po sa tuyang programa. Ngunyan tabing aldaw, sa tuya mga tugang na madadangog ang importanteng mga istorya. May kinaraman po sa mga programa kandar, asin pan mga testimonya o testimony. Minsan po na yun po nabiyayaan kang programa Kandar Region 5. Kaya po mga tugang, antabay lang po kamo rin sa tuyang programa hanggang po kitang alas 10:30 nin pag-aaga. Ngunyan tabing pag-aaga, mga tugang magkakaibahan ta, ang saro po na personalidad Kandar Region 5, siya po mga tugang nakapagtapos nin kolehiyo kan taon 1987 sa Bicol University sa kursong Bachelor of Science in Political Science. Asin siya man po nakapagtapos kan sa iyang master's degree sa Bicol College kan taon 2015 sa programang Masters in Management Major in Public Administration. Sa ika-35 taon na nagsilbi sa DAR Region 5 kan taon 1989, nagpunan sa iyang karera sa DAR como sarong Agrarian Reform Program Technologist, no? Hanggang sa makaputan niya, nagkaperang posisyon arog kan Senior Agrarian Reform Program Technologist, Information Officer 2, Agrarian Reform Program Officer 2, Agrarian Reform Program Technologist 2, asin Senior Agrarian Reform Program Officer. Por dahil sa iyang dedikasyon na makapaghatod po nin magkakanigo na serbisyo para sa mga paraomang benepisyaryo sa Kabikulan, kan Agosto, mga tugang 2025, por dahil po sa iyang padago sa pagpahiling nin totoong serbisyo publiko, siya po ang naitalaga como ang bagong Supervising Agrarian Reform Program Officer o SUARPO kan Land Tenure Improvement Division. Mga ka-agraryo, sa tuya pong i-welcome mo yan ang representante ni Chief Agrarian Reform Program Officer Florentina Escolano. Dahil iba, kundi po si ka-agraryong Reuben Ben Loria. Good morning, Tabi Sir Ben. Welcome po sa tuyang programa. Ka-agraryong Ben, welcome po sa tuyang programa. Maray na ka-agraryong Henry, asin siyempre sa gabos na naghihinanyog sa inyong sikat region. Siyempre sa satuyang mga parauma na iyuan bida sa satuyang programa. Yes. Salamaton pong maray ka-agraryong Ben sa imong pagbisit sa tuyang istasyon mo niyan. Primero, para formal po na punan niya to sa tuyang pagpaaram kan sa inyong mga estudyang kayon po, pwede po na mas may pabisto po ninyo sa inyong sadiri sa tuyang mga paradalan, asin paradangog, ngunyan pong pagkaaga po, ka-agraryong Ben. Okay, ako po si Mr. Reuben Loriano. Kanina na nabanggit mo sa ko yung background. Pero okay, sige, Mr. Loria. Ngunyan po, dumana po kita sa ano yan, sa pinakabuod kan sa tuyang discussion, lalo na ako bilang nasa sector kan operation. Yes. Na inapod na mo na Land Tenure Improvement Division. Yung mananggat kasi bago mananggat na introduce ta ka na, no? Okay lang, idol. May agum ka na po, may aki ka na. Pero pa sa imong agum?
Duwa lagi. Nakasiring tulo sa ako. Nakasiring ka Duwa tulo. po lagi. Okay, anyway, sa pagi po kan danay na pagpabisto, napabisto ta kada man kasbasan ng sektor kan Land Tenure Improvement Division tabi. Asin ang sendong programang Land Tenure Security Program. Pwede po sir na ipaaram mo ang kabilugan na lakdang o inisyatibo, mga katuyuhan, asin ano pang benepisyo kaini sa mga agrarian reform beneficiaries tabi. Go ahead. Okay, sige. Bago ko po mag-sentro sa yung discussion, gusto ko muna pong iklaro na pinag-uuro ng Tadigdi ang programa Kandar na Comprehensive Agrarian Reform Program Opo. na kung saan ako na pabilang sa sector kan LTSP. Yan. So, Okay. ikaw kaya nin tulong component ang programa number 1 ng LTSP. Yun po ini so sector na in charge duman sa pag-distribute kandaga. Pag-acquire kan daga from the former owner, Apo. pasirin naman sa pag-distribute kan daga para sa mga potential beneficiaries na makikuha siya ng titulo. Ini po proseso. Yeah. Anapod po kayo ni sa mga land acquisition Okay. and distribution. So, ikaw po inining tulong kabtang, tulong steps bago makumpleto ang land. So, Apo. in the absence of one, dahil po ini makukumpleto. Ayun. So, sa primero, duman sa first step, itong claim folder documentation. Okay. Itong Okay. pag-procurar niya mo, pag-secure kan mga dokumento, duman sa landowner na na-cover niya to. Apo. Like, yung titulo, yung plano, tax declaration, etc. Ayun, yun. And then, sarong aktibidad sa primerong step na yan, yung information dissemination Yeah, para may yeah. paaram sa mga parauma sa komunidad kung ano ang katuyuan as in benepisyo kan programa. Then, pag-identify kan mga daga na makocover. And of course, itong pag-screen, Ah. pag-qualify kan mga parauma na pwedeng maging beneficiaryo. First step po yan. Ayun. So, pag nakompleto na itong pinangapon na mo na CF, claim folder, mga papeles po yan, maduman na po kita sa ikaw ang pag-survey. Ayun. Okay, doon sa pag-survey, dumanta na i-determine ang sakto na sukol kan mga individual na parauma. Oo. Sa pagigihan kan pag-survey kandar, and then ang survey result, ano output kayan, isa-submit sa DNR Technical Services para mapurbahan ang inaapod niya itong ASP, Yeah. Approved Subdivision Plan. Na yun ang gagamit, ang technical description po dyan, yun ang gagamito na input duman sa titulo Aha. sa maabot na panahon. And then, di ko na kita ning approved subdivision plan. Naka-intact na sa tuyang claim folder. Opo. Ngunyan, ang sunod na aktibidad, itong land valuation. Ayun. So, ang DAR, kaibaan mga partner kayo ni ang DA, DNR, as in ang landowner na na-cover, Opo. itong mga potential na beneficiaries, maduman sa area mismo, para inspeksyon, anapod kaya ang field investigation. Okay. So, aaramon naman, ano ang mga tanong? Ano ang mga improvements? Ano ni status kandaga para maging input naman sa gigibo na valuation kan Land Bank of the I Philippines. see. So, Okay. Ang pagkatapos kan inspection, magkakaigwa kita kan, ano yan, FIR, Field Investigation Report, i-attach na naman sa plano, kung aprobado na, and then ma-request na kita sa Department of Agriculture kan production data. Ayun. Yun. Selling price, sa hindi yan hali. Kung sa manyog naman, sa PCA. I see. Okay. May Sa- mga proseso pa lang talaga. Okay. Itong mga kuwan naman, mga production data, selling price, attach naman sa folder, idadagdag para maging intact. Isusumiter niya to sa Land Bank of the Philippines para mabalyo. Opo. So, di kaput na kan Land Bank ang claim folder. Nyaon su plano, nyaon su titulo, nyaon su production data. Iko-compute na nila po yan. Ang computation ninda kada lote kung Opo, para ang presyo. opo. Pag na-compute na ninda, wala na ning kulang na dokumento, ma-issue na sinda kang pinag-aapod niya to na MOV, Memorandum of Valuation. Opo. Diyan po sa dokumento na yan, mahihiling kung pira ang ibabayad sa may-ari. Duman sa mga area na na-cover lang. I see. Sige. Okay. Then duman Okay. man mahihiling ang pira ang babayadan kan may-ari. Ay kan farmers Oo. na babayadan ninda sa lawki 30 years. Ayun. Okay. Annual amortization. So pag kumpleto na po yan, na MOB, papadara yan sa may-ari Opo. para maaraman man niya kung pira ang presyo. Ayun. And then Oo. to accept or reject Yan. the valuation. Pwedeng sa imahan o pwedeng Pwede, ako. okay. Ngunyan, igibo sa ibang tapo na in-accept. Ngunyan, ma-request na sa Department of Agrarian Reform through the provincial office Apo. sa Land Bank na masabi, Mr. Land Bank, mag-issue mo na po kan proceeds, mag-issue ka na po kan certificate of deposit Opo. na ibig sabihin, pruweba na itong amount na proceeds, idiniposito na sa
account Mm. kan may-ari. Ay. Di may bayad ng may-ari. Opo. Ngunyan, maduma na kita sa last na ano yan na Oo. kabtang Opo. itong pagrehistro na kan mga titulo sa individual na mga parauma. Mm. So ngunyan, kung ikaw na kitang COD, itong magiging basihan kan Opo. Registry of Deeds para ilipat ang Titulo. dating title kan may-ari sa Republic of the Philippines. Bakong direkta. Iuli sa gobyerno, ano? Opo. Babalik sa gobyerno. Republic of the Philippines. Ngunyan, nakompleta na po so sa rusang proseso na acquisition. Na-acquire na sulaga. So nasa dar na asing gobyerno ang pag-dispose kay ni liman sa mga parauma. Then, i-re-register ni kan, ano yan, kan Registry of Deeds, ma-generate na ngunyan ang provincial office ki Apo. titulo na napunta Certificate of Land Ownership Award Oho. kung sa CARP Oho. kung so itong PD27 na dati I conservation see. patent. Okay. Then Okay. pipirmahan ni kan secretary and then ibabalik sa Registry of Deeds for final registration. Ibabalik na naman sa provincial office Opo. para ipanaon na sa individual na parauma. Sa punto po ini, nakumpleto na ang land process. Ay, Na-acquire, no. na-distribute. So malawag na po ang sunod na component kan programa, iyon, pagtao sa indaning support services. Ayo. So parte po sa sector kan distribution, yun po ang proseso. Oh, I see. Okay. So katakot po kan sa inyong padagos na pagpapaabot ng lehitimong serbisyo, pwede niyo po ba kami na maistoryahan tabi ka Garyong Ben kung ano ang pinakamagayon na akomplesimiento na sa indong naabtan siraron po kan sa inyong sektor hanggang sa presente ngunyan? Sige po, Kagraryo Henry. So bago po itao ko itong may special projects kami na Apo. ngayon, duwa. Ay banggit ko muna po ang figure kung pira na region-wide ang kadakula kada distributa region-wide. Ano? Ikaw na kita sa buong region 345,729 hectares Wow, dakula na pala, nag-benefit sa 200,730 na farmer beneficiaries. Apo. May titulo na as in may support services ng pinagtatao. So yan po, so ano yan, so nagkaigo na ning titulo EP. Diba naman po sa kuyan, sa special project na to na explain ko mamaya ning madali. Diba? Itong split. Split. Oh, Okay. Kan panahon po nag-issue ang darki mga collective kluwa buo. Ibig sabihin, sobra sa saruan kuyan diyan ang beneficiaryo. O sobra sa saro o nagkapira. Ngunyan nagkulang sa pundo kang panahon. Ngunyan nagkaigo kintang bank pundo hali sa World Bank. Opo. Sa Porto kan World Bank. Na i-chop na yan parang Ayun. makagawa na ning Yun. individual na title. Naputan po ki mga 15 taon sobra na naghalat sinda kan individual title. Ngunyan po ikaw na kita sa ngunyan ki 8,000 plus na ARBs na nagkaigo na ng e-title po ang apodgan, electronic title. Sa ang covered ka ang 13,479 hectares. Opo, So, yan po opo. ang duman sa project split. Ini po na nasaro pang special project na sigurado ko na damo muna Yeah. itong condonation. Iya. Pagpatawad ka ng mga balanse, Mga babayan ang kalanban. Yung mga utang. Oo. O tagang tagunin figura. 1 billion and 168 million na ang napatawad na utang kan mga parauma sa Bicol region lang. Ayun. Yun po. Covered Oo. ka ang 33,125 hectares. Yun. So, balikan ko po ang ining special project na split po Apo. condonation loan. Yeah. So, dakulang po ang benepisyo kayo ni. Primero, sa split, nagkay ko ng individual title. Yeah. So, yaw na so, security, kandaga. Panduwa, so ito naman sa condonation, napatawad sa mga utang. So, isip-isipon mo, kagrado Ang Andre. ganda, no? Nagaw ka ng Ang ganda. individual title na patawad pa sa mong utang. So, niya, Traffic inspirado tabang. sinda na mas maging gibo na mas maging produktibo ang sindang mga daga. Iya po. So, yan po ang kuan ang sa tuyang mga project. Okay. So sa ibong po kantaryong pong ini, tabi ka Garyong Ben, ano-ano po ang mga kadifisilan na sa indong naghampang, lalo na po sa padagos na implementasyon kan sa indong programa? Sige po. Kagrado bago ko yan simbago, Yeah. gusto ko munang isingit ini na Opo. highlights Yeah. naman sa special project na pigasabi Sige ko. po, go ahead. So, kan July po 2024, si President BBM mismo nagduman sa Naga para personal na i-distribute itong first batch kan e-titles Opo. and condonation certification. As in itong mga regular na titulo, ibiglowa. Opo. Pinasigundahan po yan kan
nakaaging mga pinambunan ni Senator Amy Marcos. Digdi sa Legazpi po, pinanginutan niya man ang pag-distribute kan the same ikadong batch e-titles itong na-chap-chap na Yeah, na po. titulo, and then condonation certification o room. Ang sunod ito pong lately lang si Yusek nalilingaw Oo. Yusek Taduran. Yusek Taduran. Palibasa Bicolano man, nagdigdi siya sa Nagaman Opo. para sa third batch kan distribution kaning e-titles, condonation certification. So yan po ang mga ano yan, highlight. Pero sabi mo nga na swapot mo ko sa bago Sige po. kung nanonood ng episode. Ano mga challenges Dakol po kaya? ang mga challenges. Correct. Lalo na po ining daw ang special project. Kaya po mo ko eksaktong data. Oh, ano? Tapos may mga legal na mga matters na kahit po ang resolution. So yan po ang ano yan, challenges. Sa pagkapoon kang programa in 1989 o 1988, pag food bus kang carp, talagang pinaka problema mo itong landowners resistance. Yun man ang ganda. Pero in the long run, nakumbinsi man sa mga landowners Nahilo. na kaipuhan talaga yung programa para naman mag-uswagan mga parauma Yeah. as in sa Okay. kabilugan ang satuyang komunidad. Opo. Sarap pa itong isolated case mo lang itong peace and order situation na medyo bako makayon sa ibang probinsya. Yeah. Pero just the same, nakakawa kami ng mga strategies paagi kung paano may implementar ang programa. Iya. Opo, okay. Sa ngunyan po, Kagralyong Ben, ano na po ang sa indong mga pigprepararan na mga aktibidades sa sin programa urog na para sa ikararahikan sa tuyang agrarian deformed beneficiaries o ARBs po? Primero po, padagosan sa mo yung pag-document o pag-distribute kan mga natatada pang balanse sa Land Opo. Acquisition Distribution. Sa October 28 po, igwa na naman yung distribution sa Naga. This year? Opo, this year. Ini last week in October. Distribution e-titles naman, Opo. condonation certificate o Cocrum and Epicloa. And lately lang po sa Manila, pinag-conducer itong pelikulang agraryo. Nang pig-showcase minumanso. Galing ko kayo sabi yung entry Opo, Oh, okay. po. So pinag-showcase naman ang mga gains, ano ba ang mga accomplishment na kandar in national, sa regional, sa local level. Opo. Tapos mga best practices kung paano mi na attain sa mga goal. Mga success story kan sa tuyang mga parauma na nabiya ang programa. Opo. Yan po ang mga kwan. Pero sa ngunyan po, ang pinagkakabalan talaga yung doong special project kasi pareho ni naka full blast talaga. Yeah. Split and condonation law. I see. Pag write off kan mga utang kan mga parauma. Magayon niya. Opo. Thank you tabi Kagralyong Ben. O nibigay kita sa tuyang bisitang ERB, ngunyan tabing pagkaaga, taga Barangay Bangkeruhan po ini, si Kagralyong Saturnino Butin, no. Sapot ko pala sa iyo kasabagong ino tabi Kagralyong Ben. Para pala ito kay Kagralyong kung ano yan Saturnino. Sinot kong hapot sa imo. Para pala sa iyo ito. Alright, sige po. Kagralyong Saturnino, pwede po po na ipamidbid ang sa imong sadiri, asin ipaaram po ang sa imong trayumpo. Para po masalo kang mabistuhan kan sa tuyang mga parahinanyog mo niya na aga di po sa tuyang programa. Kagralyong Saturnino, maray na aga tabi sa imo. Maray na agam mo po. Ako po si Saturnino Butin, may agong tulong aki para uma. Oo. Sabi mo po, sabi ko taga Purokdos ka kang barangay Bangkeruhan, Legazpi City. Purokdos. So meaning diyan ka po talaga naka-start. Iya po. Ayan, okay. Sige. So, pwede po tabi Kagralyong Ben, may istorya kung paano po kamo nagpuon na mag-uma. Asin sisay po sa imong inspirasyon kan maglaog ka sa ladong ini. Sa kuya nga ma po. Tadaray naman sinda bali Opo. sa kuya ini. Winalat so yan kuala yan taga. Oh, kaso rin ka po nagpuon na nagpuon na mag-uma tabi Kagralyong Saturnino kung natandaan mo pa. Alo na po mga kunyan mga visiting taon na bago kanso itong sa titulong mo yan 23 mag-abot. Oo. Alo yan na Ay, ma-20 na talag- kaning taon ngayon. Oh. So bago ito, bago maako na ka sa titulo, ito muna sa span ka sa Iya, imong po. pag-uma dyan sa Barangay Bangkeruhan. Okay. Iya, Pwede ano pang mga naukudan mo sa imong ama pag-abot sa pag-uuma tabi Kagralyong Kagralyong Saturnino? Yan pong paglukad, paglukad, tapos o yan na pagkuhan sa kabasan. Yan ang mga nagkaurok dan kung nagimatan ko man na trabaho kan maghurang ko. I see. Ano pong garin nakakon sa imo, nakaudyok sa imo na ika mag-uma na sa naom, saro kang para-uma sa imong barangay? Paano kaya?
sayang man kaya ako dahil man mga tugang ko kaya dahil man interesado naray man dyan pati kaya ako na sana nagkunya na nagdesisyon ay kana sana. Iyo po. Pero naging desisyon bilang kay gwa kang sa diring daga Iyo ali po. sa dar. Di ba? Okay. Iyo po. No rin po nindo na-receive ang sendong sa diring titulo. 2023 po. Ano po? 23. 2023. Iyon, okay. Kan ma-receive po nindo ini, ano po ang pagmati na sendong ano po sendong naging pagmati na ang sendong daga na pinagkukultibar sa imo na pong sadiring mo niya. Siyempre po, huwag maon. Siyempre Oo. may sadiri ka na, dahil ka Opo. ng utang, Mm. may daga ka pa. Oh. Tranquilo, na baga nakadurudagdag na kang paghanap buhay. Yeah. Paano po na-receive ang titulo kang lote? Pwede mo i-historya kung paano mo na-receive sulang title na yaon sa imo niya. Basta pinaapuda na lang po kami sa DAR na mapanaraga kami. Taduman mi ang tabi kino. Ay, Sa Naga. aso naman sa Naga ka mo, Sa Naga sa pag-abot man. ni Presidente mismo? Basta sa Naga ka basta, nagka-receive? basta sa Naga. Oo. So, pwede mong istorya kung paano ka na nakaupod na mag-uma? O nagturo na mag-uma sa lugar mo? Tabi. Dati siya kuha naman ka Oo. ng magulang ko. Nakaukod naman sana. Iyo mo na nga, no? Dahil man talagang kunyan. Oo. No choice man talaga. Ako man sila itong katanin kan magulang ko. Ako man sila talaga nagkakailing kan mga gibo-gibo niya. Iyo po, oo, okay. So ano pong mga produkto ang sendong naguguno gikan sa sendong umahan tabi kagaya sa Tornino? Ganyan, nyug na lang po. Yun na lang. Nyug. Nyug na lang. Opo. Ano pa po aside from apera po sa nyug, ano pa? Yun naman sila po ang Oo. produkto naman. Okay, sige. Ano na po ang mga marahay na naihatod kan paguma? Asin paano po kamo kay ni natabangan sa panguralon pagkabuhay tabi kagaya sa Tornino? Wala na bagay ta. So pagwangan mga aki ko, pag Paris ko ilaw kan mga aki ko, kulang bagay. Wala may suro sa line malakong ngunya, nakakadagdag pa man kan pag nagisadiri malakong trabaho. Oo, ano? Pero sa mo yan, kung nagkaigwa ka ng diretsyo na sa imo na mismo ang Oo, lote. makusog lang bot ko. Taday na kung bayada sa diri na. Oo. Kaya magmaon baga. Pero pang aki din daw, wala pa eskwela. Tulo. Tulo. Ako niya, dahil kunya na sana. Tarapos na. Tarapos na. Tarapos. Dahil ang duman sa pagkaiga mo sa diring daga, nagkatabang kimares. Nakatabang kimare, nakatapos. Ngunya, ligo akong bigpadal, apo. So, Ayun. matawa ako. Oo, okay. So, pero po sa pag-uuma, may iba pa po kapag ka mo na pinagkakasibutan, as in pinagkakakitaan tabi. Iga po. Nag-chopper po ako. Ah? Chopper po ako sa karne. Chopper? Iya po. Para Siguro baga aldaw, para tinda. magkatakutom ka palang kaiwal. Chopper ka, Chopper. karnehan, Sa karne, itinda po. kang karne. Iya po. Okay, ano pa po? Yung man sana po, ang pinagkasala. Minsan nagmamaliw. Driver man ako. Opo. Ano po ang mga sa inyong pinag-usuplayan na mga produkto apera sa nyug tabi kagaya sa Tornino? Produkto dahil naman po. Oo. Kaya, nyug lang. Nyug lang. Oh. Apera kan chopper ka pala. Oo. Chopper ka naman sa sendong. Hayon po sa imong tindahan. Sa Sindro po, Sindro. Kan Kay Bantero. Lorenzana. Ayan. Kay Okay. Lorenza. Okay. Bilang sa pong parauma, para sa endo po, ano po ang pinaka-difícil na pangyayari na sa endo ng nakahampang tabi kagraryong sa Tornino? Ano sa pinaka-difícil mo nakahampang? Pag ilagyan ka kay Bagyo, talagang difícil na. Bagyo, ano? Bagyo. Number 1. Oo. Distrusong pure. No. So, pag tinamaan kay Bagyo, apektado anyo. Diba? Ang marayan niyo. Kuda, ano po ang mga leksyon na sa endong na okudan tabi gikan digdi? Iyan na, alam mo nga, Bagyo sukan mo, sa problema mo, pinaka-challenge yan. Ano po ang leksyon na naukudan po nindo sa likodan ka itong bagay na ito? Anong mga bagay-bagay na gari na itong kadipisilan na ito, anong leksyon na nakuha mo sa likod kang kadipisilan na yan tabi bilang sarong parauma? Tsaga na sana. Tsaga. Ano na sana. Oo. So kung anong yaon yun na yan. Yun na yan. Oo. Minimum wala pang gagata sa gulay. Dahil nata kung nagulpi kang Yeah. Bagyo. Iyo mo nang ano. Okay. So para po sa mga kaparehong mong parauma na nagahalat man kan sa endong sadiring titulo nindaga, kan sa endang sadiring titulo nindaga, ano. Tara kung pagkitang mga parauma nagdanangugman mo niya na nagahalat man kasi ng sadiring titulo nindaga. Ano po ang sa endong may tataong pang-inspirar na mensahe sa mga taong initabi kagayong sa Tornino? Ang mensahe ko po sa mga dahil pa nagkako, dit lang na tsaga-tsaga. Dahil nga siguro mga 20 taon bago uminabot yan. Maabot yan. Tagabos man na
may mga parauma, Oo. magkakaigwa kay arog kaya. So, dahil mo talaga pig-asa na mangyari ito. Hindi sa ko inyo, no? mabigasa, basta na lang pinapudan. Oo, oyo. So at least, tama ka, sa pagtsaga, importante yan. Okay? Sige po. Ano pang mensahe mo ngunyan tabi sa nagdadangog? Lalo Ang na sa mensahe ko gabos po ng kay mensahe. BBM, Mm. kulang salamat kay Secretary Estrella, yan, sa gabos na mga tagadar, lalo na tayo sir, Opo. Henry. Yan lang po. Apo. Sige. O di, salamaton tabi kayo sa tornino ha. Apo. Okay. Now, sige balikan ko si Kwan balikan ko tabi si Suarpo Ben ngunyan na pagkaaga. Itong pag-istorya tabi Sir Ben ni Kwan ni ano yan ni Kagran sa tornino. Sa mga gabos ng mga nakaurom din mga airbase, talagang nagtsaga tinakihalawig. Opo. Nagtsaga sinakihalawig. Kamu po sa inyong opisina, paano po nindo siya na-inspira na maghalat lang, tapos abot ka nga po, may biyaya silang makukuha. So, primero, pina-explain mo sa yan, proseso, na ang proseso dapat talagang masunod. Opo. Pero ikaw dyan kami mga strategy kung paano mo mapadali mapadali sa proseso. Araw nga ni kaya, maski naghalat siya, Opo. tingahaloy, sa wakas, Oo. nagigwa siyang Yeah. wan. Oo. Ini po na siguro masabi niya to na itong pagdesisyon kandar na makipagtabangan sa Opo. World Bank Aya. para magkagawa Yeah. ng pondo itong pag-split kansa ng mga titulo. Iyo, no? So, yun po. Masalawit Strategy. ito, no? Oo. Naging strategy. Yes. So, Opo, okay. Salamaton pong maray sa paghiraskan mga informasyon na yan. Ano po ang satuyang mensahe sa mga nag-aantabay sa satuyang tabing programa? Go ahead po. siyempre sa gabos na nag-antabay ng programa, salamat sa mga parauman niya to. Pagyamanin ng satuyang daga na nakuha sa programa. Sa imo Kagraryong Henry, Opo. kay President BBM, kay Secretary Estrella, sa mga Regional Director, si Director Regional Ruben Tudor Sindak. Salamat sa gabos sa mga tagadar. Sulong Agraryo. Salamaton tabi, mga tugang iyan po ang presentasyon kan satuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Ngunyan po nga. Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Ang importanteng orolay ngunya na pag-aaga hindi po sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Pasalamatan ko po ining sa muyang mga bisita digdi si Sir Kagraryong Ruben Loria. Siya po mga tugang ang representative ni Florentina Escolano. Hindi po sa tuyang programa. And salamat man kay sa Tornino Butin, Kagraryong sa Tornino Butin sa iyang pagbisita ngunyan tabing agad di po sa tuyang programa. Sana po kami nakahatod sa endo mga tugang nin importanteng informasyon asin maka-inspirar lamang sa endo pong nag-aantabay mga tugang ang istorya po ni Kagraryong sa Tornino Butin. Ano? Sa mga nakakaurong kaya ngunyan, ang importante talaga bilang ERB o Agrarian Reform Beneficiaries, ang paghalat, di ba? Kaipan mo magtiyaga, kaipan mo na halaboy kang pasensya para po makuha mo ang suportakan sa tuyang gobyerno. Tan sa tuyang gobyerno, lalo na po mga tugang sa daday man po nagpapabaya iyan. Iagi lang sa tamang proseso. Iagi lang sa tamang proseso, mga tugang ang pag-distribute ng mga daga, ano. Taday mo po pwede na biglaon mo ang baka magkaigong mga legal questions ngayon sa mga maabot na aldaw, di may problema po kita dyan, no. Kaya kung matyaga ka lang, diyan mo mahiling ansa. Sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. Kung matyaga kang maghalat, mga tugang igwa ka po din makukuha na tabang sa tuyang gobyerno. Halos gabos man po talaga may biyagian sa proseso ngani po na gabos maging legal ang mga dokumentos na tataon niya to sa tuyang mga ARBs. Okay, mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po kami sa sunod na episode ng programa Kape asin Baretang Agraryo. Ini po si Kagraryong Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Nagsasabing, Sulong Agraryo!
Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape asin baretang agraryo. Ang programa ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Piolo Pascual po.